صباح الخير عليكم، معكم سليمان ياسين، coach de fitness، préparateur physique، مع l'équipe تاعي عبد السلام et سي رابح. اليوم عندنا programme جديد تاع les pompes. OK، les pompes راح نخدموا des nouveaux exercices، لازم تخدموهم معنا. OK، let's go، نبداو ان شاء الله. Position 45، très bien، démarrer. Voilà، غلق شويه، افتح شوية صباعتيك. Très bien، excellent. شوف يديا كيفاش راهم، les coudes كيفاش راهم، les poignets. Très bien، هبط بالعقل، طلع بالعقل. Très bien، récupération عندنا 10 secondes، après on change une technique جديده. ما تنساوش تشربوا الماء، récupération مليحه. OK les jeunes، on change deuxième. Hop، غادي هنا. Très bien، très bien، bien droit. Très bien، هايلة، ما قعدش. Récupération 10 secondes، ça va l'équipe؟ Comme là، très bien، excellent travail. On change، prochain mouvement، rameur. Très bien، vas-y. Hop، نعاود نولي اللور، نعاود نولي. Très bien، هايلة، toujours bien droit، excellent، هايلة. Récupération، très bien، étirement شوية مليح. هنا هنا، très bien. On change les jeunes، rotation. Hop، دور مليح. Très bien، هايلة، هبط مليح، دير rotation تاعك bien droit. Hop، récupération. انا نخدمو 20 secondes و reposer 10 secondes. كيما حبيتو تخدمو، تقدروا تخدمو 30، reposer 15. هيا les jeunes، dernier mouvement، on change على الداخل. هنا نهبط مليح، نعاود نطلع. Très bien، très bien. تقدر تهبط بالعقل en concentrique، c'est mieux. هايلة، très bien les jeunes، يعطيكم الصحة. ان شاء الله ال travail تاعنا عجبكم. Toujours راكم تشوفوا باللي ال niveau تاعنا راهو يطيح، بدينا نطلعوا فيه غير بالعقل. هما لا، restez branchés، restez fidèles. السلام عليكم، تشاو.